Iawn, bore da. Fel mae Aaron eisiau ysdi gweud, ni'n parhau yn ein cyfres ni yn Iago bore yma. So os ydych chi eisiau troi'n syth gyda fi i Iago 3. Ni'n mynd i fod yn edrych bore yma ar y tafod. Un peth, falle i ddweud, cyn bod ni'n neidio mewn i'r darlleniad, wrth i Aaron weddio fyna, bod fi'n cael fy argyhoeddi. Wrth baratoi hwn, dyw'r argyhoeddiad ddim wedi stopio lan hyd yn oed nawr wrth feddwl am y tafod. Mae'n taro fi nawr. Dyn ni gyd yn bobl fan hyn sydd wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. Duw sydd yn siarad ac yn dweud pethau. Ac felly mae'r ffaith bod gennym ni dafod yn un o'r pethau sydd yn gwneud ni fel pobl, o'r ffaith bod ni'n gallu siarad mwyaf eglur ar lun a ddelw Duw. Ac eto ni'n darllen fan hyn mor beryglus i'n tyfodau ni. Felly gyrwch ni ddarllen gyda'n gilydd Iago 3, adnodau 1 i 12. Fy nghyfeillion, peidiwch â thyru i fod yn athrawon. Oherwydd fe wyddoch y byddwn ni'r athrawon yn cael ein barnu'n llymach. Oherwydd y mae mynych lithriad yn hanes pawb ohono. Os gall rhywun ymgadw rhag llithro yn ei ymadrodd, dyma un perffaith, a'r gallu ganddo i ffrwyno'i holl gorff hefyd. Yr ydym yn rhoi'r ffrwyn yngenau'r march i'w gwneud yn ifydd i ni, ac yna gallwn droi ei gorff gyfan. A llongau yr un modd, hyd yn oed os ydynt yn llongau mawr ac yn cael ei gyrru gan wyntoedd geirwon, gellir ei troi a lliw bychan iawn i ba gyfeiriad bynnag y mae'r peilot yn ei ddymuno. Felly hefyd y mae'r tafod, aelod bychan ydyw, ond y mae'n honni pethau mawr. Ystyriwch fel y mae gwreichionen fechan yn gallu rhoi coedwig fawr ar dan. A thân yw'r tafod. Byd o anghyfiawnder ydyw, wedi ei osod ymhlith ein haelodau yn halogi'r corff i gyd, ac yn rhoi holl gylch ein bodolaeth ar dan, wrth iddo ef ei hun gael ei roi ar dan gan uffern. Y mae'r hun ddynol yn gallu reoli pob math o anifeiliaid ac adar, o ymlusgiad a physgod. Yn wir, y mae wedi ei rheoli, ond nid oes neb sy'n gallu rheoli'r tafod. Drwg di-orffwys yw, yn llawn o wenwyn marwol. A'r tafod yr ydym yn bendithio'r arglwydd a'r tad, a'r tafod hefyd yr ydym yn melltithio rhai a luniwyd ar ddelw Duw. O'r un gennau y mae bendith a melltith yn dod, fy nghyfeillion, nid felly y mae pethau i fod. A welir dŵr peraidd a dŵr chwerw yn tarddio lygad yr un ffynon. A yw'r pren ffigys fy nghyfeillion yn gallu dwyn olifiaid neu'r wynwydden ffigys? Nac ydyw, ac ni ddawdd dŵr peraidd o ddŵr hallt, chwaith. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Ond mae yna ffenomenon dwi wedi sylwi ar yn ein oes ni, yn enwedig felly ymhlith pobl foedra ni. Mae llawer ohono ni'n mynd i feddwl bod ni'n gallu dod yn experts ar bethau yn hawdd iawn. A hynny'n anffodus ddim yn wir. Sa'n gwybod y faint ohonoch chi sydd yn bobl sydd yn self-diagnoso, ond dwi'n sicr ar adegau yn ffindio fy hun. Os dwi'n mynd yn sal, i Google dwi'n mynd, teipio mewn y symptomau, a treol gweithio mas dros fy hun beth sydd yn bod arna i. Lle bod rai ohonoch chi'n gwneud yr un fath. Ond am ryw reswm dwi wedyn, unwaith dwi'n meddwl bod fi wedi gweithio mas beth sy'n bod arna i, dwi'n meddwl, reit, na fe, certified, fi'n gwybod beth sy'n bod arna i. Sdim pwynt i fi fynd i'r doctor nawr, na i gweithio mas treatment plan dros fy hun. A falle 10% o weithiau dwi'n gywir yn y diagnosis a'r treatment plan. Ond dwi wedi gwneud camgymeriad fawr fyna. Dwi wedi fynd i feddwl taw'r unig beth sy'n gwahanu fi rhag yr expert yw gwybodaeth. Gwybodaeth sydd ar gael ar Google. Hynny'n tarddio'r ffaith bod fi yn falch yn syml iawn. Yn meddwl, na, sy'n eisiau'r profiad, sy'n eisiau'r expertise yna, lle gael y wybodaeth sydd angen arna fi ar Google. Wel, tasa fi'n ceisio doctora chi ar sail fy nghymwysterau i Google pethau,
byddech chi'n eitha teg yn gallu cymryd fi'r cwrt, achos bydde fi yn neud rhywbeth o'i le yn sicr. Dwi ddim yn addas i ddoctora fy hun na neb arall chwaith. Wrth gwrs, cafiat i hwnna, mae defnyddio'r we yn gallu bod yn ddefnyddiol. Falle bod yn rhoi rhyw fath o syniad i ni o beth sy'n bod. Ond y gwir yw, gwell beth o lawer yw i fynd i'r expert. I gael un trin gan yr expert sydd wedi gweld miloedd o bobl eraill a sydd â'r profiad i allu ein helpu ni. Nawr, mae'r agwedd na o fynd i feddwl bod ni'n gallu bod yn experts ar bethau yn hawdd iawn. Mae hwnna wedi ymledu i fwy na just googlo pethau ar NHS Wales. Mae'r agwedd na o feddwl bod ni'n gallu bod yn expert ar bethau wedi ymledu i'r eglwys hefyd. Ar y cyfryngau cymdeithasol, pethau fel Instagram i chi sydd yn defnyddio Instagram, mae yna lot fawr o be dwi'n mynd i alw'n Instagram pastors, neu Instagram shepherds. Pobl ar y we sydd yn sicr ag awch a brwdfrydedd dros gair Duw, a falle sydd newydd ddod i ffydd i gael i llygyn nhw wedi agor i pwy o'r arglwydd Iesu, a maen nhw'n syth yn meddwl, fi angen dweud, a mae gennym fi Instagram, a mae gennym fi Facebook, so fi angen dweud ar rheina. A fi'n mynd i ddysgu bobl am Iesu Grist. Maen nhw'n jympio ar rhyw blatfform yn meddwl, mae gen i Feibl, mae gen i Google i allu gweithio mas be mae'n dweud, na gyd sy'n angen arno fi fel platfform ar gyfer gweinidogaeth. A ddim falle gyda unrhyw fath o gymhelliant malicious tu ôl hynny, ond yn sicr ddim yn gymhelliannau doeth. Un o'r broblemau ni'n gweld yn yr eglwys heddiw yw bod llawer iawn o bobl yn meddwl bod nhw'n gallu bod yn athrawon. A hynny oherwydd yr agwedd na, yr unig beth sydd yn gwahaniaethu fi rhag yr expert yw gwybodaeth. A gan bod y wybodaeth na bellach ar gael ar Google neu mewn llyfr, a fi'n gallu prynu fe off Amazon yn syth fel na, llai ddysgu. Llai fod yn athro yn yr eglwys, dim problem. Mae'n testun ni bore yma yn siarad i'r agwedd yna. Mae'n siarad mewn i'r cwestiwn o pwy ddyle fod yn athrawon o fewn yr eglwys. Ac mae'n siarad i un agwedd yn benodol o cymhwysedd i fod yn athro. Nawr, eto, dwi eisiau cafiatio hwn cyn cychwyn. Mae pob un ohono ni fan hyn bore yma sydd yn nabod yr arglwydd Iesu Grist i ni i gyd wedi ein galw i wneud disgyblion o eraill. Pob un ohono ni. Mae pob un ohono ni sydd wedi profi maddeuant a derbyn cyfiawnder Duw yn yr Efengyl i ni gyd mewn ystyr fod i ddysgu pobl eraill am yr arglwydd Iesu. Ni fod i ddweud wrth eraill am beth mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud drosom ni. Ni fod i rannu am pwy yw a beth mae wedi gwneud. Felly mae'n bwysig bod ni yn diffinio yn y lle cyntaf am bwy mae Iago'n siarad fan hyn yn yr adnod cyntaf pan mae'n sôn am athrawon. A ddylen ni ddim i gyd tyru i fod yn athrawon. Wel, cofiwch pryd gath hwn i sgwennu un o'r llythyrau cyntaf yn yr Hen Testament, Testament Newydd, mae'n drwyd i fi, os chi'n gweld y tafod yn llithro, hefyd i feddwl. Yn sicr un o lythyron cyntaf, os nad y llythyr cyntaf yn y Testament Newydd. Mae Iago'n cyfeirio yn y lle cyntaf at rôl yr apostolion yn yr eglwys, fel y sylfaen ar gyfer yr eglwys. Chi'n cofio be welon ni yn yr actau, ambell i fis yn ôl, bod y bobl wedi ymrwymo i ddysgeidiaeth yr apostolion. Dyna yn y lle cyntaf pwy mae Iago yn sôn am. Ond wrth gwrs, beth mae'r apostolion yn neud wrth iddyn nhw blannu eglwysu, maen nhw'n mynd ati i benodi henuriaid o fewn yr eglwysu. Neu fel mae Paul yn cyfeirio atyn nhw yn y llythyr i'r Effesied, y bugeiliaid athrawon, y shepherd teachers. Dyna yw rôl yr henadur. Felly wrth i ni feddwl am llythyr Iago bore yma, i ni'n meddwl fan hyn am swyddogaeth a ddysgu arbennig o fewn yr eglwys. Swyddogaeth a ddysgu cyhoeddus yn yr eglwys. Addysgu sydd yn athrawieithol, doctrinal,
a sydd ag awdurdod iddo fe, am taw addysgu'r gair Duw, mae'r bugail athro fod i'w wneud. Felly, nid yn y person mae'r awdurdod, ond yn y gair maen nhw'n dysgu mae'r awdurdod. A be mae Iago'n dweud am y rôl yma? Wel, mae'n dweud fy nghyfeillion, peidiwch a thyru i fod yn athrawon. Oherwydd fe wyddwch y byddwn ni'r athrawon yn cael ein barnu'n llymach. Mae'n un ddiddorol, Iago i'w ddweud. Cymharwch hwnna gyda beth mae Paul yn dweud. Dyma air i'w gredu, pwy bynnag sydd â'i fryd ar swydd arolygydd neu bugail athro, y mae'n chwennuch gwaith rhagorol. Ydy Iago a Paul yn gwrthweud i gilydd fan hyn? Ydy Paul yn dweud, ewch amdani? A Iago yn dweud, na, hold on. Nage. Dyn nhw ddim yn gwrthweud i gilydd wrth gwrs. Mae'n bwysig bod ni'n fframio'r testun yn gywir yn ein meddyliau. Mae'n gweld sut mae Iago a Paul fan hyn mewn undod perffaith, mewn harmoni perffaith a'i gilydd. Mae'n dda o beth. Mae'n beth da i ddyn fod a'i wedd, fod a'i bryd ar ôl henadur. Mae'n uchelgais da. Be mae Iago'n helpu ni weld yn y testun bore yma yw bod angen ystyried o ddifri pwy sydd yn gymwys mwyn cyflawni'r uchelgais da yna o ddysgu o fewn yr eglwys. A mae Iago'n dweud bod y bar ar gyfer y bobl yna yn mynd i fod yn uwch. Mae'r farn, mae Iago'n dweud, yn llymach. Oherwydd, mae gan yr un sydd yn dysgu o fewn yr eglwys gyfrifoldeb dros ei hun yn y lle cyntaf, ond mae yna gyfrifoldeb arbennig dros y brodyr a'r chwiorydd eraill yn yr eglwys hefyd. Mae yna fwy o gyfrifoldeb, ac am hynny mae yna fwy o farn, neu mae yna farn llymach. Blwyddyn diwetha, chi'n be, adeg yma blwyddyn diwetha oedd hi, gaethon ni ymweliad gan Estyn yn yr ysgol. Daeth Estyn mewn, gaethon ni'r galwad ffôn, pythefnos o rybydd chi'n cael bellach. So gaethon ni'r galwad ffôn, diwedd mis Medi, a dyma nhw'n dod mewn dechrau mis Hydref. A pan mae Estyn yn mynd mewn i ysgol, pwy chi'n meddwl maen nhw gyda'i targed, fel lock-on target ar, yn bennaf o fewn yr ysgol? Wel, y pennaeth. Wastad, y pennaeth. Fe yw'r un maen nhw'n targedu mwyaf. Fel yr un sydd â chyfrifoldeb. Nawr, wrth gwrs, i ni oedd yn dysgu yn yr ysgol, oedd yna ddim yn tynnu ffwrdd ein cyfrifoldeb ni, dros be oedd yn digwydd yn ein dosbarthiadau ni, ond mae gan y pennaeth cyfrifoldeb mwy eang dros yr hyn sydd yn digwydd o fewn yr ysgol. Yn yr un modd, mae gennych chi gyfrifoldeb dros eich cerddediad Cristnogol chi. Ni fel unigolion, ni sydd yn gyfrifol am ein cerddediad ni. Ond mae gan Aron fel bugail cyfrifoldeb arbennig drosom ni fel praidd. Meddyliwch am y rôl yna. Meddyliwch am rôl henadur yn yr eglwys, neu'r bugail athro. Beth yw'r cyfrifoldebau? Be maen nhw fod i wneud? Addysgu'r gair? Pregethu'r gair? Cymhwyso'r gair? Bugeilio'r praidd? Cynghori brodyr a chwiorydd? Cywiro brodyr a chwiorydd? A hynny ym mhob agwedd o fywyd yr eglwys. Cyfrifoldeb sydd wedi ddiffinio nid gan ryw swydd ddisgrifiad mae Penuel wedi creu a wedi rhoi Aron fel rhan o contract, nag e. Cyfrifoldeb sydd wedi ddiffinio gan y gair, sydd wedi awdurdodi gan y gair. Mae'n drwg i fi, dwi wedi swipio'r iPad a dwi wedi colli'n lle. Mae'n drwg i fi. Okay. Pregethu, cymhwyso, bugeilio, cynghori, cywiro, gweddio. Be mae pob un o'r reina'n defnyddio? Y tafod. Mae pob un o brif gyfrifoldebau y bugail athro yn defnyddio'r tafod. Ac felly mae'n naturiol iawn bod Iago yn mynd syth o rybuddio, rhag pawb i fod yn athro, mae'n mynd yn syth
i sôn am y tafod. Adnod 2, darllenwch chi gyda fi. Oherwydd y mae mynych lithriad yn hanes pawb ohonom. Os gall rhywun ymgadw rhag llithro yn ei ymadrodd, dyma un perffaith, a'r gallu ganddo i ffrwyno ei holl gorff hefyd. Dychmygwch hynny, rheolaeth perffaith dros y tafod. Sa'n credu bod angen llawer o berswad arno ni yma bore yma, bod ni ddim yn ffitio'r brief yna. Dyn ni ddim yn ffitio'r disgrifiad yna. Dyn ni, i gyd fan hyn bore yma, yn bobl sydd â geiriau amherffaith. Mae Iesu yn esbonio hynny i ni yn Efengyl Matthew. Mae'n dweud, nid yr hyn sy'n mynd mewn i enau rhywun sy'n ei halogi, ond yr hyn sy'n dod allan o'i enau. Dyna sy'n halogi rhywun. Y mae'r pethau sy'n dod allan o'r genau yn dod o'r galon, a dyma'r pethau sy'n halogi rhywun. Mae'n geiriau amherffaith ni, mae'n tyfodau ni yn amherffaith am fod ein calonau ni yn amherffaith, am fod ein natur ni yn amherffaith. Mae dal gyda ni'r hen natur bechadurus. Ac felly mae'n geiriau amherffaith ni yn llifo allan o'n calonau a'n meddyliau syrthiedig ni. Mae hynny'n wir i bob un ohono ni yn y stafell mae bore yma. Mae'n geiriau yn amherffaith am fod ein natur ni yn amherffaith, yn syrthiedig, yn bechadurus. Ond yn y Beibl wedyn, ni'n darllen am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n cael ein cyflwyno i Iesu Grist. Edrychwch ar ei eiriau fe. Mae pob dim mae Iesu Grist yn ei ddweud yn berffaith. Pob dim. A pan ych chi'n darllen nhw, mae yna wefr yn perthyn i eiriau Iesu Grist, y dyn ar y ddaear, achos maen nhw yn berffaith. A bydde Iago wedi gwybod hyn yn well na lawer, fel un nath tyfu lan gyda Iesu Grist. Bywyd o eiriau perffaith. Dyma ddyn ni newydd ganu oedd heb staen pechod o gwbl gan gynnwys yn ei eiriau fe. Pam? Pam bod geiriau Iesu Grist yn hollol bir? Am fod ei galon yn hollol bir. Mae'n geiriau ni'n amperffaith am fod ein calon ni'n amperffaith. Gyda Iesu Grist, mae ganddo fe eiriau perffaith am fod yn berffaith. Yr unig un sanctaidd heb bechod sydd erioed wedi cerdded ar y ddaear. I chi oedd yn y grŵp cymdeithas yn ystod yr wythnos, wnaethon ni edrych ar alwad y proffwyd Eseia. A sut nath cydnabod ei hun ar ôl iddo fe weld gogoniant a sancteiddrwydd Duw. Chi'n cofio be wedodd Eseia? Gwai fi, dyn a gwefusau aflan y dwyf. Pan mae Eseia'n gweld sancteiddrwydd a pherffeithrwydd Duw, mae e'n dod mor ymwybodol o'i bechod, o'i amherffeithrwydd Wel, i ni yn yr un modd, pan i ni'n darllen am fywyd Iesu Grist yn yr Efengylau, pan dwi'n darllen geiriau Iesu Grist, dwi'n dod mor ymwybodol o pa mor off the mark mae geiriau fi. Pan dwi'n darllen am sut nath Iesu Grist defnyddio i dafod dwi'n edrych ar y ffordd dwi wedi defnyddio tafod fi a dwi'n torri calon. A dyle yr un peth fod yn wir i bob un ohono ni. I ni'n gweld Crist fel yr un ag wefusau a chalon lan, wastad yn dweud y gwir, yn anrhydeddus gyda'i eiriau fe bob un tro. A ninnau wedyn, wel, yn ni'n cael ein amlygu fel rhai anwyr, sydd ddim yn anrhydeddu Duw, sydd ddim yn anrhydeddu ein gilydd, sydd ddim yn anrhydeddu pobl tu allan yr eglwys, fel y dylen ni gyda'n cegeni. Ond, wrth gwrs, be nath Iesu Grist ar ôl byw bywyd o eiriau perffaith? Wel, ath i'r groes drosom ni bechaduriad, yn cymryd lle ni, yn cymryd ein cosb ni, yn cymryd y gosb ni'n heiddi am ein geiriau amherffaith ni, sydd yn bechod yn erbyn Duw. A meddyliwch, hyd yn oed ar y groes,
beth oedd geiriau Crist? Maddau iddyn nhw. So nhw'n gwybod beth maen nhw'n gwneud, maddau iddyn nhw. A gorffennwyd. Hyd yn oed ar y groes, oedd ei eiriau fe'n berffaith. Yn llawn dangos y chyflawni bwriad ei dad yn y nefoedd. Cariad perffaith mewn geiriau perffaith. Bu farw'r Crist eirwyr dros gelwyddgwn anwyr fel ni. Yr her gyntaf bore yma, ydych chi wedi adnabod eich hunain fel un sydd â geiriau amherffaith, sydd â thafod chi ddim yn gallu rheoli. Hyd yn oed pan ych chi'n treol eich gorau, chi'n methu reolo fe achos mae'n amherffaith. Mae'n syrthiedig. Cydnabyddwch hynny ger bron Duw. Ewch â hynna at Dduw a derbyniwch maddeuant Crist am hynny, drwy bwyso ar ei groes a'i faddeuant. Yn ôl i'r testun, adnod 3 i 5, darllenwch na gyda fi. Yr ydym yn rhoi'r ffrwyn yngenau'r march i wneud yn ifydd i ni, ac yna gallwn droi ei gorff cyfan. A llongau yr un modd, hyd yn oed os ydynt yn llongau mawr ac yn cael ei gyrru gan wyntoedd geirwon, gellir ei troi a lliw bychan iawn, i ba gyfeiriad bynnag y mae'r peilot yn ei ddymuno. Felly hefyd y mae'r tafod, aelod bychan ydyw, ond mae'n honni pethau mawr. Ystyriwch fel y mae greichionau'n fechan yn gallu rhoi coedwig fawr ar dan. Mae Iago'n amlygu ni fan hyn pŵer y tafod. Fel y rydder mewn llong. Fel y lliw yn gallu arwain y llong lle bynnag y mae'n mynnu. Hynny yw, mae gan y tafod pŵer i arwain. Mae'r darlun sydd yn gwneud synwyr i ni yn ei lawn ystyr pan ni'n cymryd y darlun na ac yn cymhwyso fe ynghyd destun yr eglwys. Mae gan yr hyn sy'n cael ei bregethu yn yr eglwys y pŵer i arwain yr eglwys. Mae athrawiaeth iach, neu tafodau iach, yn siarad geiriau sydd yn iechyd i'r corff. Mae athrawiaeth sydd ddim yn gadarn yn gallu arwain at ddistryw. A ni wedi gweld hynna tro ar ôl tro yn hanes yr eglwys, a ni'n gweld hynna heddiw yn ein gwlad ni nawr. Athrawiaeth sigledig yn arwain at ddistryw yn yr eglwys. Athrawiaeth iach yn iechyd i'r corff. So beth yw'r athrawiaeth sydd angen ar yr eglwys? Wel, wrth gwrs, yr athrawiaeth sydd ar sail y gair yn y lle cyntaf. Athrawiaeth sydd yn gywir, sydd yn fanwl, sydd wedi ei ffinio yn glir, sydd yn gytbwys, yn cymryd yr emphasis mae'r ysgrythyr yn rhoi ar faterion gwahanol, athrawiaeth sydd yn nuanced, ac athrawiaeth sydd yn cymhwyso gair Duw i fywyd. Mae hynny i gyd yn gofyn am dafodau disgybledig gan athrawon. A chynlyniad athrawiaeth felly, gyda'r ysbryd glân yn gweithio trwyddo fe, yw eglwys sydd wedi nodweddu gan fywyd sanctaidd o weithredoedd da. A mae hynny yn helpu ni ateb y cwestiwn, shwt gyrraeddon ni'r lle yma gyda llythyr Iago? Dwi ddim wedi recapio eto, a dwi'n ymwybodol iawn o hynny, dwi ddim wedi edrych yn ôl, ond gadewch ni wneud hynny nawr. Ystyriwch be ni wedi gweld hyd yn hyn. Yn y bennod gyntaf, cawswch chi eich cenhedlu drwy air y gwirionedd, mae Iago'n dweud. Beth mae'n annog, gwrandewch ar y gair. Peidiwch just gwrando, gweithredwch y gair. Pennod 2 wedyn, be mae'r gweithredu yna'n edrych fel, be mae fywyd o gweithredoedd da'n edrych fel, a wedyn pennod 3, chi bod y gair na, chi fod i wrando arno fe, mae well bod y gair na'n cael ei ddysgu'n ofalus gan dafodau gofalus. So pam bod Iago wedi pifitio o bennod 2 yn edrych ar fywydau o weithredoedd sydd yn tarddu o ffydd i rybuddio
na ddyle pawb fod yn athrawon, pam bod wedi pifitio a gwneud y newid yna? Achos dyn ni ddim yn gallu gwahanu y ffordd dyn ni'n byw yn yr eglwys rhag ein athrawiaeth ni. Dyn ni ddim yn gallu gwahanu'r ffordd dyn ni'n byw o fewn yr eglwys rhag ein athrawiaeth ni, rhag ein doctrin ni. Mae ffydd sydd yn arwain at weithredoedd yn ffydd sydd wedi ddyfrio gan athrawiaeth iach. Mae hynny'n gofyn am, fel mae Iago'n dweud yn y pennod cyntaf yma, mae'n gofyn am athrawon sydd â thafodau disgybledig. Pam bod rheolaeth dros y tafod mor hanfodol ar gyfer athrawon o fewn yr eglwys? Mae hyn yn reolaeth dros y tafod yn awgrymu aeddfedrwydd ysbrydol. A mae hynny'n angenrheidiol ar gyfer rôl henadur. Dwi'n teimlo dwi'n gallu gweud y pethau yma, cos dwi dan hyfforddiant, so dwi'n gallu cydnabod yn llwyr. Dwi ddim wedi cyrraedd y pwynt na eto. Ond, ar gyfer y rhai sydd â'i fryd ar fod yn henadur ar ddysgu o fewn yr eglwys, mae'r aeddfedrwydd ysbrydol sydd yn dangos hunan reolaeth dros y tafod yn hanfodol. I fynd nôl i'r syniad na o'r Instagram pastor, fel petai. Y person sydd yn meddwl taw'r unig wahaniaeth rhwng nhw a'r bugail yn yr eglwys yw'r wybodaeth sydd bellach ar gael i bawb. So gall unrhyw un ddysgu. Chi'n gweld mae yna tipyn mwy iddi na hynna? Falle, mae yna rhywbeth i'w ganmol am yr awch a'r brwdfrydedd dros air Duw sydd gan Gristnogion ifanc. Mae aeddfedrwydd ysbrydol yn hanfodol ar gyfer addysgu. A hynny, dwi'n meddwl, yn rhannol oherwydd y peryg deiblyg sydd ar gyfer Cristnogion ifanc. Cristnogion ifanc sy'n cael eu taflu mewn i rolau arweinyddiol yn rhy gloi. Dau beryg sydd yn tanseilio'r efengyl. Mae Paul yn amlygu'r ddau beryg yma i ni. Un wrth iddo fe ysgrifennu at y Rhufeiniaid a'r llall wrth ysgrifennu at y Galatiad. I'r Rhufeiniaid, be mae'n dweud? Beth ynte sydd i'w ddweud? A ydym i barhau mewn pechod mwyn i ras amlhau? Ddim ar unrhyw gyfrif. Pobl ydym a fi farw i bechod, sut y gallwn ni mwyach fyw ynddo? Un peryg i'r Cristion ifanc yw antinomiaeth. Di-brisio gras Duw drwy benryddid, drwy licentiousness. Dwi wedi fachub drwy ras, dwi wedi fy maddau dim ots beth drwy ffydd yn unig, felly sdim ots beth dwi'n neud. Mae cael person felly yn dysgu yn yr eglwys yn hynod o beryglus. Os taw dyna'r tafod sydd yn lliwio'r llong, mae'r llong mewn peryg. Y pen arall i hynny, mae deddfoliaeth yn gallu bod yn broblem i'r Cristion ifanc hefyd. I'r Galatiad, mae Paul yn dweud, rwyf yn syni eich bod yn cefnu mor fuan ar yr hwn a'ch galwodd chi trwy ras Crist ac yn troi at efengyl wahanol. Y Galatiaid yma oedd wedi clywed y newyddion da am Iesu Grist, a be mae Paul yn dweud? Mor fuan mewn i'w taith Cristnogol nhw. Y Cristnogion ifanc yma yn cael eu tynnu at ddeddfoliaeth, at legalism. Yn meddwl, wel, wnaethon ni ddechrau trwy ffydd, ond i ni'n parhau trwy'r gyfraith. Dyna os ni'n byw gweddill ein bywyd ni, cyfraith. Wel, eto, os taw tafodau felly sydd yn arwain yr eglwys, mae'r eglwys mewn peryg. Os taw dyna yw'r tafod sydd yn lliwio'r llong, mae'r llong mewn peryg. Dau agwedd wahanol fyna, penryddid ar un llaw, deddfoliaeth ar y llaw arall. Wel, fel dyn ni eisoes wedi sôn yn ein cyfres ni yn Iago, mae bywyd y Cristion yn fywyd o ffydd, bywyd sy'n dod o ffydd sydd yn rodd gan Dduw, a mae'r ffydd yna yn darddbwynt, yn
ffynhonnell ar gyfer bywyd sydd wedi ei newid. Sydd yn ffynhonnell i sancteiddhad a gweithredoedd da. Chi'n gweld fan hyn, mae Iago ym mhenod 2 wedi rhybuddio rhag ffydd heb weithredoedd a dweud mae'r ffydd yna'n farw. Be sy'n hanfodol mwyn sicrhau bod eglwysi ddim yn cael ei dal yn y trap o feddwl, ffydd y ben ei hun yn iawn. Be sy'n hanfodol i peidio a cael ar hyd y trap yna? Athrawon sydd yn dysgu athrawiaeth iach, sydd ar aeddfedrwydd ysbrydol mwyn sicrhau bod yr eglwys ddim yn tipio mewn i'r naill o'r mannau peryg yna. Dyna pam mae Iago nawr yn mynd mlaen i sôn am athrawon a'r tafod. Mae rheoli'r tafod yn hanfodol ar gyfer athrawon o fewn yr eglwys. Dwi ddim just yn sôn am hyniriad fan hyn bellach. Achos os ydyn ni'n meddwl am iechyd yr eglwys gyfan, am iechyd ein corff cyfan ni, wel taw Aaron sydd ar cyfrifoldeb dros holl addysgu'r eglwys, the buck stops with him fel petai, faint ohonoch chi fan hyn sydd yn dysgu yn yr ysgol Sul? Faint ohonoch chi fan hyn sydd yn disgyblu pobl eraill, sydd yn gwneud disgyblion o bobl eraill, fel dylen ni gyd fod yn gwneud? Rhai ohonon ni fan hyn yn arwen y grwpiau cymdeithas. Mae yna llwyth o addysgu yn digwydd o fewn yr eglwys. Diolch i Dduw a chlod i Dduw am hynny. Os ydych chi yn berson sydd ag unrhyw fath o ddysgu yn digwydd yn eich bywyd chi, cofiwch, mae yna bwer yn yr hyn i chi'n ei ddweud. Mae yna bwer yn yr hyn i chi'n ei ddweud. A mae rhaid i chi stiwardio eich tafod chi mor ofalus. Meddyliwch, mae'n lot o eglwysi, lot o capeli, mae beth sy'n digwydd yn yr ysgol Sul yn afterthought. Os oes gennych chi'r fraint o ddysgu yn yr ysgol Sul, ych chi'n defnyddio'ch tafod chi mwyn siapio meddyliau a chelonau dyfodol yr eglwys. Mae hynny'n huge. Mae yna gyfrifoldeb arnoch chi i ddefnyddio'ch tafod chi ac i warchod eich tafod chi ac i ofalu dros eich geiriau chi. Ystyriwch pob un ohonon ni fan hyn. Beth, neu sut mae'r hyn dwi'n ei ddweud yn gweddu i athrawiaeth iach. Dyma weddi i chi feddiannu dros eich hunain. Geiriau Paul i Timothy. Paul yn dweud, cadw lygad arna ti dy hun ac ar yr hyfforddiant ti'n rhoi i eraill. A dal ati yn y pethau yma. Gweddiwch, y byddech chi yn cadw llygad arnoch eich hunan, ar eich bywyd chi ger bron yr arglwydd. Y byddech chi yn cadw llygad ar yr hyn i chi yn dweud wrth bobl. Boed hynny yn hyfforddi'n gilydd fel disgyblion o fewn yr eglwys, boed hynny mewn rôl addysgu o fewn yr eglwys, cadwch lygad ar yr hyn i chi'n dweud. Yr ail beth, a dwi eisiau cloi gyda hwn. Smo pob un ohono ni yn cael ein dewis i fod yn athrawon o fewn yr eglwys, ond mae pob un ohono ni sydd yn Gristnogion i ni yn ddisgyblion. Ni yn hunain yn ddisgyblion. Gai bwyso arnoch chi bore yma pwysigrwydd ystyried y lleisiau a'r tyfodau eich chi'n gwrando arnyn nhw. Fel wedyn ni ar y cychwyn, i ni'n byw mewn oes lle mae gennym ni fynediad at athrawon draws y byd. Dwi'n gallu tynnu hwn mas, a dwi'n gallu gwrando ar bregaeth o unrhyw eglwys sydd yn recordio nhw, anroi nhw ar y we, unrhyw le yn y byd. Mae'n ystyr, mae hwnna'n gret. Ond mae yna beryg yn hynny. Mae yna mynediad gyda ni at weinidogion da. Pregethwyr anhygol. Dwi wrth fy modd, dwi'n dwlu gwrando ar ddynion fel Alistair Begg, David Platt, Mark Dever,
dwi wrth fy modd yn gwrando arnyn nhw. Ond mae rhaid i mi gofio, nid nhw yw athrawon fi. Nid Alistair Begg yw bugail fi. Nid Mark Dever yw bugail fi. Dwi ddim o dan awdurdod bugeiliol David Platt. Maen nhw'n pregethu ac yn cyhoeddi ac yn cynghori ac yn cywiro ac yn gweddio dros praidd penodol mewn man penodol, mewn cyd-destun penodol, sydd yn wahanol i'n praidd a'n cyd-destun ni. Mae Duw wedi siapio a donio nhw i weithio o fewn i cyd-destun nhw. Cyd-destun eto sy'n wahanol i ni. Mae Mark Dever yn fugail yn Capitol Hill Baptist Church yn Washington, DC. Bydde fi'n ffwl i ddim sylweddoli bod yna wahaniaeth mawr rhwng Cyfyrddin a Washington, DC. Maen nhw'n gweithio mewn cyd-destun gwahanol, yn siarad i issues gwahanol. By all means, peidwch y cymryd hwn y ffordd, darllenwch, gwrandewch ar bregethau gan bobl dda. Gwnewch hynny, mae hynny'n dda o beth. Darllenwch Spurgeon, darllenwch Calvin, gret. Ond cofiwch, nid Spurgeon yw'ch bugail chi. Nid Calvin yw'ch hynadur chi. Fel eglwys, i ni'n ymostwng i ddysgeidiaeth ein bugail ni. Achos gymaint a dwi'n dwlu ar wrando ar Mark Dever neu Alistair Begg a'r gweddill i gyd, sa'n gwybod sut mae Alistair Begg yn siarad a'i wraigau. Sa i wedi gweld Mark Dever yn disgyblu i blantau mewn cariad. Sa i wedi gweld yr ochr yna i fywyd nhw. Fi'n gallu clywed i athrawiaeth nhw, gret. Ond sa i wedi gweld i bywyd nhw. Sa i wedi profi i hunan reolaeth nhw dros eu tyfodau nhw. Achos mae'n un beth i sefyll mewn pwlpid a darllen mas pregeth chi wedi paratoi. Peth arall yw fel mae'r pobl yna'n defnyddio eu tafod nhw pan mae rhywbeth yn cael ei springio arnyn nhw yn y foment a maen nhw'n goffod ymateb. Be mae hunan reolaeth nhw'n edrych fel felly? Dwi'n siŵr bod nhw yn hunan reoledig iawn, ond dyn ni ddim yn gallu gweld hynna y mywydau, yr holl gweinidogion yma sydd ar draws y byd. Dyn ni ddim yn gallu gweld e. Dyn ni ddim yn gallu gweld y ffrwyth yn glir. Yn eu bywyd nhw drwy fyw gyda nhw. Mae Duw yn ei ras a'i ddoethineb wedi trefnu'r eglwys i fod yn eglwys leol. Dyna lle dyn ni'n cwrdd. Mae'n eglwys leol lle ni'n nabod ein gilydd ac ni'n nabod ein bugail. Lle mae'r bugail fod i drewi fel y defaid os ni'n cymryd darlun ymhellach. Lle mae'r bugail a'r defaid yn nabod ei gilydd, yn gweld bywydau ei gilydd. I ni gyd yma bore yma'n ddisgyblion. Mae rhaid i ni fod yn ofalus ac yn wyliadwrus o ba dyfodau ni'n gwrando arnyn nhw, a hyd yn oed y tyfodau da, i ba raddau ydyn ni'n cymryd beth maen nhw'n dweud a'n cymhwyso fe yn ein cyd-destun ni, achos mae'n cyd-destun ni yn wahanol. Eto, dwi ddim yn dweud hynny i annog drwgdybiaeth o arweinwyr eraill. Nid dyna'r nod o gwbl fan hyn. Ond atgoffa ni bore yma, taw'r drefn mae Duw wedi ei osod yw bod ni mewn eglwys leol, yn brodyr a'n chwiorydd fan hyn sydd yn nabod ein gilydd, sydd yn ymostwng ein gilydd, sydd yn dewis ymostwng i fugail, fel ein bod ni'n cael ein cyd adeiladu gyda'n gilydd, mewn athrawiaeth iach sydd yn arwain at ein ffydd ni yn blodeo gyda gweithredoedd da. Dyna pam mae Duw wedi gosod ni fan hyn, yn mwyn eistedd dan y gair gyda'n gilydd, fel bod ni'n bywydau ni yn gorlifo gyda gweithredoedd da. Pam? Mwyn tynnu llygad pobl at ein harglwydd Iesu Grist ni, fel bod e'n derbyn y clod mae e'n ei heiddi. Amen.